гитара сых килді сценазар, Игорь Фёдорович. Ӱр сағынчам, хаҷан гитара сых килді. Мин чоохтирға итчем, прай сарыннарым, кӧп сарын пазыл парған, и пастағы сарынны сірер аны прайзыңар пілчезер, «Мин синнең хада парамны», я? Мин синнең хада парам, парам, синнең часха табам, табам. Я, сағысха кирчезер ол сарынны, я, пісті. Че ам пазылды мин саңай пасха сарыннар, аның полтызы чуртастаң алған. Пір андағ ниме полған чуртазымда. Ам хайдар-хайдар пірееде наңмыр, пірееде хар чаапча. Анаң кӧрчем, суғ хазында ниме, ікі кізі. Ирен и ипчі. Олар ӱр чоохтасханнар. Хырызарға суғ хазынзар кил полтырлар. Хайда, анаң анда артых романтика, палалар испезін тіп, суғ хазында чоох ӱр. То чӱгӱрісчелер, то хуҷахтасчалар, хатап чоохтасчалар. Я, аннаңар тӧріп парған сарыннар, чуртас хоостыра тӧріпче. И оларға мин чарыт салғам сарын, «Тут полбаан часха». Наа сарын, аннаңар пірее тустарда кӧрібіссем, пуралабаңар, нап-наа сарын. Ну, чарылыспаңар, хынзыңарны хайраллаңар, ол хусты тудыңар, хаҷан даа чуртаста. Ая сабыстың тудыңар. Тохтаңар. Найлен ирген ӧнӧсчілер. Ади? Найлен, я, гитара саңай. Наа ла сыхты. Кӱзес пилені. Че, кӧргетні, я. Леонид Ильич. Ну, Леонид Ильич, пірее нимес, а? Леонид Ильич, можно, но, чтоб, ниме, гитара, потому что ол андағ инструмент, кӱчедір ол, я. Кӧмес, ниме, ипчі кізіге дее ол по форме. Я. Амох звук, чтоб полған ол андағ прихотливый. Кӱнепче. Чоғыл. Чоғыл звук, ниме, гитараның зе. Холым саны чабырасы. Саңай. Может, на гитаре громкость? Че, хайди полза, хайди полза. Талған чібер полза. Че. Можно или анда? Объявлю. Объявлю, чтоб все помнили. Сарын, сарын, че. Ікінҷі сарын, наа сарын. И мин аны чон алнына пастағызын, пу премьералар прай. Аннаңар, ниме, пу іҷемнің омазын хумархалап пас салған сарын. Прай Хакас чиріндегі абахайларға, абахай хыстарға, кем хакас кӧгенегін кисче, аны чон алнына кизіп, прай даа чоннарның аразында чӧрзе, иң сілігдең сіліг кӧгенек чіли ат чӧрче, позын тик турыс тудынча. Аннаңар минің іҷемнің хаҷан даа пас сӧстері ол, хаҷан кӧгенек тік пирген, тігіп алғанымда, іҷем мині тіпчеткен: «Йо, мында Ханна абахайның хыринда хайди турарбыс?» Кӱзем, минің апсам іди тіпче іҷем. Че мин анда даа ол сӧсті ис салғам, Хан абахай. Мин сағынчам, пу сӧсті мин ам чонға кирчем. Хан абахай. Сарын.